Ei Bible khawmin taksa invawng faina hi a mi hril rawn khawp el a. Chuong ang bawkin ei ha ei hmel siemtu poimaw tak el hi vawng fai a ṭul em em a nih. Bau hriselna tam tak hai laia tuta ei hril bik ding chu ha innge le bau rimsi hi an nih. A hmasa takin dental care ha innge ei ti hi hung hril hmasang ka tih. Ei baua hin thil hring chite mita ei hmu thei lo bacteria ei ti ang hi an um a. Ei ha ei sukfai naw chun ei ha intang ei thil fak hai khan bacteria hai chu hung kei harin, bacteria hai chun ei thil fak hai chu bu a ringin acid chi khat an hung pek suok a, ei ha hung suksiet pei ta a. Hi lei hin ha na, ha innge, ha ni pum hai an tlun hlak a nih. Eini lai khawm hieng ang harsatna nei hi tam tak ei um ei ring a nih. Thil hring bacteria ei hril ta hai khan halitosis an tlun thei a, ei hrietthiem thei dan dingin bau rimsi khawm an tlun thei a nih. Khawvel mihriem 85% peia bau rimsi nei hai chun hieng ang harsatna hi an nei hlak. Chuhai chu ha ni natna, ha innge, bau cancer, bau hul le leia hrik um hai an nih. Chun hieng harsatna hai hi ei pumpel nuom chun hieng ang hin ei bau ei enkawl hlak ding a nih. Ha sukfai, ha hi ni khata voi hni bek nawt hlak ding a nih. A nawt hun ding chu zingkar tho hlim le zan zal tawma nawt hlak ding a nih. Zana ha ei nawt zo hin iengkhawm fak ta ngai lo ding a nih. Ha ei nawt phat tuta a lima ei inentir ang hin minute 2 bek nawt hlak ding a nih. Chun toothpaste hi kum izirin hmang dan ding an ang naw met met leiin hieng ang hin hang hril ei tih. Kum 1-a inthoka kum 3 chen hai chun fluoride ṭhang lo inhmangtir hlak ding an nih. Kum 3-a inthok kum 6 chen hai chu fluoride ṭhang toothpaste hmang thei tang an tih. Amiruokchu tam ni lovin tlawmte ha vai murul vel chau inhmangtir ding an nih. Kum 6-a inthoka a chung tieng hai po chun fluoride ṭhang toothpaste hmang thei tang an tih. Ei ha ta dinga fluoride ṭhatna chu hieng ang hi a nih. Chun toothbrush hi a thei hram chun a brush innem hmang hi a ṭha tak a. A brush ngar hai hin ha ni an sukna thei a, ha an sukhek thei bawk a nih. Ei leia hin natna hri tam tak an um thei a, chuleiin ha ei nawt zo hin uluk taka toothbrush annawleh tongue cleaner hmanga lei hi sukfai hlak bawk ding a nih. Ha kara ei nawt fai zo lo thil lan tang hai hi dental floss hmanga sukfai hlak bawk ding a nih. Ha ei floss zo hnung hin mouthwash hmangin fai taka bau ṭhu hlak ding a nih. Hi el baka hin dentist bula fe hlak ding a nih. Ei bau hriselna dinga ei thaw lo ding hai ei hrietsa a poimaw em em. Chuhai chu fak thei tam tak ei baua ei hnaw lut hai laia hin ei ha ta dinga ṭha lo tam tak a um. Ei fak thei duh em em sweet, lollipop, chocolate hai hi ei ha ta dingin an ṭha naw em em a. Chun Coke, Sprite, soda tamna hrim hrim hai hi ei ha hin a thaw hla bawk a nih. Chun tobacco ṭhangna fa hlaktu hai ta dinga ka hril nuom chu ei venga dawr tin deu thaw an zawr hai sikhar, talab, sikret, sajan, tuibur, kuva le a dang dang hai hi ei ha chau ni lovin ei bau ta ding khawma a poi a, oral cancer chen inthlun theitu a nih. Ei society-a hieng ang thil ei fak hai hi culture-in ei nei ta a, a poi tak zet a nih. A chang chu a fa lo hai hi mak ei ti lem an ta, chuong ni lovin a thei hram chun fak lo ding a nih. Ei ram India-a ngei khawm hin bau cancer hi ei tam pha a nih.